A masa penin tuni tan cianga buaina bangmah um lo kei a, a thu le la kikumkhawm theihna lai dinga hunpha hong piatu i Lalpa Jesu Khrist min i phat masa uh ahi. Hule online tungtawna ngaitu zosia na veh un Jesu Khrist minin cibai ka hong bawl ahi. Tulai Khristian hinkhua bangcin ngaihdan na nei ei, na ngaihtuah kha ngai ei? Ken cu i Khristian hinkhua a dia in i gam sunga Khristiante i kalsuan dan uh le i umdan uh ka ettah ciangin kisiamphat ding tam petmah in ka mu a. A zia ahileh Khristian hi ngala Khristian melsutna mawngmawng um lo, ahi lo leh Khristian gimnamna mawngmawng um lo, hih tawh bang hinkhua hi i gamah a um ta in ka mu a. Huciang le i kalsuannate ahi lo leh Pathian deizawnga hinkhua i zatnate i ngaihtuah tak ciangin i Lalpa Jesu Khrist a lungkim ngel na diai ci thei ding khopin kalsuanna bang Khristiante in nei ta hi ci-in hi ka mu a. Huzia in silhoi bawla i kikoite zong Pathian a lungkim diai, Pathian a tawisang diai. Lehlam khat a i ngaihtuah ciangin huci lam hi zaw loin i Lalpa Jesu Khrist lungnatna ahi zaw kha dia aw i silhoi bawlte ci thei ding khop hialin hi Khristiante hinkhua zat dan hi limdang ta khop mai in ka mu a. Huzia in i Khristian hinkhua a thah in tuni-in ki-en thah kit ni-in, a thah in tu-in kivel thah kit ni-in, Israelte kumpipa Saul ama hinkhua a patin tuni-in zildawh ni-in, ama in Lalpa na a tong a, hi zong leh a lawsam dildel ahi. Huzia in ama in hih tawh banga lawsapna a nei thei cu bangci dana lawsam thei ahi ci hi ama lawsapna a patin tomkhat kikumkhawm lei uthuai ka sa hi. A ban i zawh masangun, tu kal sunga thawlawm ahi ei, sawma khat ahi ei, silpia tuamtuam hong lutte, hute hi i Lalpa Pathian kawmah latna nei masa ni, hamtei ni le. Itna zangaihna dim Lalpa ka Pathian, na lungsiatna kiningcingtah na tate na hong musa a, na hehpihnate tawh ma na hong pui a, buaina hahsatna tampi um zong leh hute pel in na thu le late bang kikumkhawm theihna lai ding le nangma deina bang kalsuan theihna lai dingin hunpha na hong pia zia in kipa thu na maima ka hong gen masa uh ahi. Tu-in na gualzawlnate tahsa lamah hita in, hagau lamah hita in, sil tuamtuamah ka mu uh a, hute tungtawnin tunin kiphalna bang a ka hong tawikhawmte uh, sawma khat ahi ei lo le silpia tuamtuam ka hong tawikhawmte uh cu nangin gimnamtui a hong sangsa a, nangma deina bang a zat ahi theihna dingin na khut ah Jesu Khrist minin ka hong lan ahi. Amen. I zaw lamah i na soi mah bangin kumpi Saul a lawsapna a patin eite a dinga silpha tuam bang om ei cih hi tomca khat sutkhawm ni. Kumpi Saul cu koi ahi ei i cih ciangin Samuel khatna bung 9 cang 21na ah i mu a, kumpi Saul cu Israel nam 10 le nam nite lah a neu penpen Benjamin, ama ha le suante lah a pat a hong piangdawh ahi ci hi i mu thei ahi. Hi ah Samuel khatna bung 10 cang 1na in bangci na soi ei i ci ahih leh, hucin Samuel in sathau bu khat a lakhia a, Saul lutangah a sung a, a tawp a, a kawmah, Lalpan a gotante tungah vaihawm dingin sathau a hung nu hi lo a hiai mah, a ci hi. Hih cang i simdawhna a patin bang i mu ei i ci ahih leh, kumpi Saul cu Lalpa Pathian in a hoizia le a citzia a lenga a siam ahi si a, Pathian in a hehpihna le ama a pat a deisahna a pia a, hucin Israelte Pathian mite tungah vaihawm dinga Pathian in a guat ahi zaw hi ci hi i mu ahi. A banah Genesis bung 49 cang 10na simsuk kit ni. Leng ciang pen Judah tawh a kikhen sih ding a, dan piapa ciang zong a kengkal a kipat a pawtmang het sih ding, Shiloh a hung tun masang siah. Huleh namcin in amah thu a mang ding uh hi. Genesis bung 49 cang 10na in bang a soi ei cih tak ciangin, Israelte tungah vaihawmtu ding le Leitung pumpi a thuneina tawh vaihawmtu ding cu Judah nam a pat a hong kipan ding ahi cih hi a ciang ahi. Hih cu hoih a tangtung ei cih ciangin kumpi David ah a tangtung a, huleh i Lalpa Jesu Khrist a hung kik tak ciangin aman lengvai a hung hawm ding a, hu hun ciangin hih a tangtunna cu a bukim ta ding ahi ci hi i mu thei ahi. Ahih leh Judah nam a pat a vaihawmtu ding hung kipan ding ahih leh bangci dan a kumpi Saul Israelte vaihawmtu hung hi thei a diai ci hi ngaihtuah thamcing mahmah a, mi tamtahte in ngaihdan tuamtuam a nei a, Bible siam tahtahte in a na muhkhiat danin cu Benjamin namte hi suhmangthai dehtah in a um va. Huzia in Benjamin namte tungah Pathian hehpihna le khuatuahna a tunga, hucin Pathian in amaute hehnepna a Benjamin nam a pat a kumpi ding a na teeldawh hi dinga gintat a na hi ahi. Bangci danin ahi ei cih ciangin Thukhen Vaihawmte bung 20 le bung 21 hih teng i sim a ahih leh hih ngaihdan hoihtah i mu thei ahi. Sodom le Gomorrah siltung bangin Gibeah mun ah zong sil a na tung a, hucu bang ahi ei cih ahih leh Levi mipa a zi i ci diai mah a meinu cu Gibeah mite in zan khuavak luppih in, hucin hih a si tawh dongin a bawlsia uh ahi. Huzia in Israel nam 12te cu thangpai petmah in Mizpah khua ah kisukhawm in, hih tawh bang a na tongtu koi ahi ei hong piakhia un a ci va. Hi zong le Benjamin namte in a piakhia ut sih va. Huzia in Benjamin nam cu suhmangthai ding a hong gawta va, a banban a hong that va. Hi zong le Pathian hehpihna zalin mi 600 vel cu a na suata hamham va. Huzia in hute tungtawn a patin Benjamin nam cu bei loin hih cin hi a hong kizomto hamham ahi ci hi i mudaw ahi. Huzia in hih tawh bang Benjamin nam a a na tun zia in i Lalpa Pathian in a hehnepna dan a Benjamin nam a pat a Israelte vaihawmtu ding Saul cu a na teeldawh hinte ci hi Bible siam tamtahte in a na muhkhiat dan a na hi ahi. Pathian in a hehpihna zal le a khuatuahna zal a kumpi Saul cu a mite tungah vaihawm dinga a teeldawh hi zaw ahi ci hi i mu ahi. Pathian hehpihna zal a Israelte tungah vaihawm dingin Lalpa na guat a, hi zong le kumpi Saul in a guattupa Lalpa deih danin na a tong nawn si a, huzia in a lawhsam ahi. Kumpi Saul lawhsapna mun nih i sim dinga, mun khatna cu hoih a i mu ei ci ahih leh Samuel khatna bung 13 cang 1 a patin cang 15 tan ah i mu thei ahi. Cang 1na a pat a cang 4na tan i et ahih leh kumpi Saul cu Israelte tungah a vaihawm kum 2 a cin kum ahi ci i mu thei a, aman Israel mipite lah a patin mi 3000 vel hi a teeldawh a, gamsia pai dingin. Hu lah a mi 2000te cu amah kawmah um a, 1000 cu a tapapa Jonathan kawmah um a, hucin Philistine galveng mite a do va, huzia in Philistine-te in a hua petmah va, a thangpai petmah uh ci zong i mu kit ahi. Cang 5na i simsuah ahih leh Philistine mite cu a thangpai petmah ta va, huzia in nasata Israelte do dingin a hong kisingsah va, hiah Mikmas munah hucin hi a hong kikem ta va, panmun a hong khawh ta uh ahi ci hi i mu thei ahi. Mikmas cu hoi zawn a um ahi ei ci i hetsiam thei nading cu ahih leh Dead Sea hoi mun a um ahi ei ci i he a, Dead Sea a patin mun gamla lo tah north west ah Mikmas a um a, hu mun cu ahih leh Philistine mite Israelte do dinga a kikemna mun uh ahi a. Cang 6 le cang 7na i hong simsuh kit a ahih leh Israelte do dinga kisingsah Philistine galhangte cu Mikmas munah a kikem va, amau hi Gilgal mun tawh kigamla het lo ahi zia in Israel mipite cu a lau va, a patau ta va, hucin hi a taiza ta uh ahi ci hi i mu ahi. Khenkhatte bang suang kawhawmah, khenkhatte bang lei kawhawmah, khenkhatte hi le hiah Jordan gal lamah Gad ahi ai ahi lo le Gilead hu lamah bang hi a va taidawh va, mi tam lo in citun pum in kumpi Saul cu a zui hamham uh ahi. Bangci dana kumpi Saul le mi bangzat a maw khat Gilgal ah a na um uh ahi a i cih ciangin Pathian in Samuel tungtawnin thu a soi a, thu a pia a, a pia dungzui a Pathian kawmah halmang sillatte le lemna kithoina sillatte hi lan ding a, nang na nga ding ahi a ci dungzui a na nga hi. Hu cu hoi a i mu ei ci ahih leh Samuel khatna bung 10 cang 8na ah hi ci-in i mu ahi. Ka masangah Gilgal ah na ciah masa inla, kei zong halmang sillatte le lemna kithoina sillatte lan dingin na kawmah ka hung ding hi. Ka hung masangsiah ni sagih tan nang na nga ding a, hucin na bawl ding ka hung hilh ding hi, a ci hi. Samuel khatna bung 13 cang 8na sim kit ni le. Hucin Samuel in a guatsa hun bituh dungzui-in ni sagih Saul a na nga a, himahleh Samuel Gilgal ah a hung sih hi. Hucin mipiten Saul a taisan vehta uh hi. Tua i Bible cang simte in a soi nop cu bang ahi a i cih ahih leh, Pathian a patin Samuel in thu a mu a, a muh dungzui-in kumpi Saul kawmah thu a pia ta a, hu cu bang ahi a i cih ahih leh, Gilgal ah a na ciah inla hung na nga in, ni sagih tan na hung nga ding hi. Ka hung ngeingei ding hi. Hucin halmang sillatte le lemna kithoina sillatte ka hung bawl ding hi. Huzia in na hung na nga ngeingei ding ahi. Kei zong hung ngeingei ding ka hi, ci-in hi a soi a. Hi zong le ni sagih a cin dongin Samuel cu melmu a up loh zia in mipite cu lauthawngin a na taiza ta uh hi. Huzia in kumpi Saul in bang a gen tai? Bung 13 cang 9na en ni. Huzia in Saul in halmang sillat le lemna sillatte ka kawmah hong tawi un, a ci a. Hucin aman halmang sillatte a lan ta hi. Ni sagih tan ciang dong a Samuel melmu a up loh zia in mipite cu taiza in, hucin kumpi Saul in sillat dingte cu hong tawi un ci-in a na lan ta hi. A lat zawhzawh in Samuel cu a hung tung ta a, Samuel in bangbangpi na na bawl a tai ci-in hi Saul a dong ta a. Saul in bangci-in a dawng ei ci ahih leh, en in, Philistine mite a hung do dingin Mikmash ah a kikem ta uh a, hu cu nai ca khat ahi a, ut hunhun a hong paisuah hong do thei ahi uh. Huzia in mipite a patau ahi. Nang lah ni sagih ciang tan ah hong tung ding na ci a, lah na hong tung lo, melmu a na um lo zia in ken zong hucin hi a, Pathian maipha la kihawl lo ahi ciangin, Pathian deihsahna la kihawl lo ahi ciangin ci-in ken zong hi a lo thei lo banga ka na koih zia in ka na bawl kha ta hi, ci-in hi a soi. Cang 13na ah hicin Samuel in a soi ahi. Mothuai ta in sil na bawl ta hi. Lalpa na Pathian thupi ah, nangma a hung thupi ah na zui sih hi. Lalpan Israelte tunga na lalna kumtuanga suhdet sawm zaw hi sam ven maw? Himah le tu-in cu na lenggam a tawp ta ding hi. Lalpan thu a hung pia na zui loh zia in Lalpan amah lungtang bangbang pua mi a hawl a, huleh amah cu a mite tungah vaihawm dingin a guat ta hi. Hi-ah Samuel thusoi cu sildang ahi si a, Pathian kamteng ahi ci hi a ciang ahi. Pathian in Saul cu thuman loh zia in le Pathian deihdan a kal a suan loh zia in le Pathian a thuahzawhna a neih loh zia in le Pathian a ginna a neih loh zia in le Pathian a a kingah loh zia in Pathian cu a thangpai ta a, huzia in Pathian in thutanna a bawl khun ta a, a thutanna cu bang ahi ei ci a leh sildang ahi si a, leng na hihna nangmah khanga panin a bei ding a, midang pia ahi ding hi ci ahi mai ahi. Hih cu bang ahi a gen nop i ci ahih leh Pathian in a thutan dungzui in kumpi hihna cu Saul innkuan ah a kizom nawn sih ding a, Saul tan ah a bei ding a, a ban ah kumpi ding cu midang ahi ta ding hi a cihna ahi. Saul bawlkhialhnate bangbang i mu ei. Khatna ah Pathian ah a ginum sih ahi ci hi a ciang a. A nihna ah thuahzawhna a nei sih ahi Saul in. Pathian ah kingiamkhiatna le kituhlutna a neisia, Pathian thumanna a neisia hi. Hudzia in Pathian thangpaihna a tungah a tun lawh ahi ci hi maw. Hudzia in ei Khristian hinkhua zong tunin a thah in kingaihtuah kit henlan hi lei. I Lalpa Pathian ka gingta a, Khristian ka hi i kici a, hu cu koiman na hi si hi a hong ci si ahi. Ahi vangin tunin kingaihtuah thah henlan hi lei. Pathian in i ginnate cu, aw, hih mi cu pomta ginna hi a ci na diai? Tunin hih a thah in kingaihtuah thah ni. Ahi lo leh kumpi Saul banga Pathian gingta tawh banga um a, hi zong le gingta tahtah lo i kha ei. Cih bang hih kingaihtuah tham ahi. Hudzia in i ginna tunin a thah in kivel thah kit ni. Ginna nei ka hi kici maimai hi a, ahi lo leh ginna tahtah nei hi ei. A zia ahih leh a maimaite in hi eite hi hong damsah lo ahi, hong nasah zaw ahi. Hudzia in Pathian in a deih cu ginna tahtah nei dingin i Lalpa in a hong ko ahi ci hi. Tunin a thah in thei leh uthuai ka sa a, ginna nei cauh ahi si a, Pathian ah kituhlutna, kipiazawhna, submission hi a poimawh ahi. Pathian deih dandan bawl dingin hi cin hi, Pathian nuai-ah hi cin hi na kipia ei. Hih mi hi sil poimawh hi kit ahi. Pathian ading a kingiamkhiatnate, Pathian ading a kipiazawhnate a poimawh a, hu banah Pathian thu zuihna a poimawh ahi. Pathian deihdan in kal i suan nai. Ahi lo ahih leh Pathian deihdan hi in hi sih ta leh hoi ka satna banga kalsuan i hi kha zaw ei. Ahi lo leh Pathian deihdan ahi zia in hahsa leh zong Pathian deihdan cu ka bawl ding ahi ci a bawlte hi ei. Ci hi tunin a thah in kingaihtuah leh uthuai ka sa hi. Mi tamtahte in hih cu silhoi ahi cin a bawl a, khenkhatte in hih cu bawl leng hoi ka sa hi a ci zin a bawl a. Hi zong le Pathian a um mite in cu amah hoisat le hoisat lo dan ah kinga nawn loin Pathian deihdan ahi zia in kei deihdan hi sih zong le Pathian deihdan ahi zia in ka bawl ding hi. Hih cu sil poimawh ahi. Ei deihdan hi zaw lo dingin Pathian deihdan ahi i bawl ding. Hucia i up in cu Pathian lungkimnate i hi ding a, Pathian gualzawlna tangte i hi ding ahi. Ahin ei deihna banga um a, Pathian deihna bangbang ahi ai cihte hi zaw lo a, en hoi i satna bangbanga hinkhua i zat in cu Pathian lungkimna le Pathian domsangtu kihi zaw lo dingin Pathian thangpaina guantu kihi zaw ding ahi. Pathian a thangpai a ahih leh a thangpaina cu eite in kithuah thotho ding ahi. Huzia in i ginna tunin a thah in ken thah ni. Pathian a i kipiazawhnate a thah in ken thah ni. Pathian thu i zuinate, thumannate, Pathian deihna banga thu mang i hi nai cihte i ken thah kit ni. Huzia in i ginnate, thumannate, Pathian a kipiazawhnate, thuahzawnate Pathian a i nei nai ci hi. I Khristian hinkhua tunin a thah in kingaihtuah ni. Kumpi Saul banga Pathian thangpaihna a i het lo kala a na bawlbawl zong a na kihi thei ahi. Huzia in tunin hi a thah in i Khristian hinkhua kingaihtuah thah kit ni. Pathian deih zawng a kalsuan i ut tahtah in cu i ginna a thah in en thah ni in. Pathian deihdan ka zui hi, ka bawl hi i ci nai, ahi lo le kei deihdan a pai ka hi, hoi ka satna banga pai ka hi i ci zaw ei. Huzia in tunin a thah in ken thah ni. Thuahzawnate Pathian minin i nei nai cihte bang ken thah kit ni. Ahi lo le Pathian a kisubmitna, Pathian a kituhlutnate i nei nai cih bang hi ken thah kit ni. Ki-et thah ding tampi um ahi. A huci loin cu Khristian ka hi, Pathian ta ka hi i kicih lai nangawn a zong Pathian do a na kihi zingzing thei ahi. Huzia in Pathian do a na kihi zaw lo a, Pathian lungkimna i hi thei nadingin tunin a thah in kingaihtuah thah ni. Hih mi hi sil poimawh ahi. Huzia in i hun nei lai petin Pathian deihna banga kalsuan dingin a thah in kingaihtuah ni. Kumpi Saul in Pathian na tawhna ah a lawhsapna hi cauh ahi si a, Pathian deih lo zawngin tampi veina a tong a hi zong le a lawhsapna nih i teel dawh a, khat i soi zo ta a, tun a nihna dingin hi a Samuel khatna bung 15 cang 1 a pat cang 35 sung i en kit ding a, a veh in cu i sim sih ding a, poimawh i satsatna i sim ding ahi. Cang 1 a patin simsuk kit ni le. Pathian in a mi Israelte tunga leng hi dinga nangma sathau nuh dingin a hung sawl hi. Huzia in Lalpa thugen awte ngaikhia in. Galkap Lalpa'n hicin a gen hi. Israelte Egypt gam a kipat a hung pai lai-un Amalek mite'n lamkal ah a na lamtanva a bawlsiatnate zia-un tun keima'n ka gawt ding hi. Tun va kuan inla Amalek mite va sim in. Huleh a nei zosia uh khawi nei loin sumang siang inla, numei pasal, naunge le nawi ne na laite, huleh bawngtal le belam, huleh sangawngsau le sabiltungte a vehin thatgam siang in, a ci hi. Hih ah Amalek mite cu koi ahi a i cih ahileh Israel sanggampa Esau a ha le suante a na hi uh ahi. Bangzia a Pathian in Amalek mite do ding cawh hi lo a, hinna nei zosia mihing hi-in gansa hitaleh thatgam siang ding a Pathian in Saul cu thu a pia hi a i cih ahileh Amalek mite in Israelte cu Egypt gam a patin a hung pawtdawh un Amalek mite in a na lamtan va, hucin hih a na ambush va, hucin hih Israel mite hih a na sual uh ahi. Huzia in Pathian a thangpai a Amalek mite tungah tu-in phuba a la ut ahi. Huzia in phuba a la ut pen Saul tungtawn a la dingin Saul cu tu-in thu a pia ahi, ci hi i mu ahi. Cang 9-na in hicin a soi ahi. Himahleh Saul le mipite'n Agag a hingkhawi va, belam hoi penpente, bawngtal hoi penpen le thau penpente, huleh silhoi zosia a thatgam ut si uh hi. Himahleh panna bei le a deihuai lote zosia a thatgam siang ta uh hi. Cang 9-na i sim zo ta va, hih cang 9-na in Saul galsat dan a soi a. Cang 1 a patin cang 3-na en kit henlan hi lecin Pathian in a galsat ding dan a soi dante i mu a, a kibang ei ci hi tunin en henlan hi leh kibang het lo ahi. Bangci danin ahi a i cih ahileh Pathian in hinna nei zosia a bawn a na thah ding, mihing hita in gansa hitaleh ci ahi. A thupi ah hinkhawi khat zong om lo ding ahi ci ahi. Ahi vangin cang 9-na ah Saul in bangcin gal a sat ta i cih tak ciangin mihingte cu a bantha a hi zong le a kumpipa uh Agag, a lengpa uh a hingin a man uh ahi ci hi. Khat a bawlsual khat a om ngal a. A nihna ah gansate cu zat nading bei ahi lo le phatuam lo dinga a ngaihtuahte uh cu a bantha veh va. Ahi vangin gansate la a hoih deuh, a thau deuh, ahi lo le a etlawm deuhte cu that loin a hingkhawi uh ahi ci hi i mu kit a. Pathian thupia lo bangbangin a bawl ta hi ci hi i mu ta a. Huzia in Pathian in a tungah thukhenna a nei ta a. Bangcin thu a khen ei ci hi en suh ni. Bung 15, cang 11-na en suh ni le. Lalpan Samuel kawmah hicin a ci hi. Saul lenga ka na pansah ka kisi mahmah hi. Kei hung zui nawn loin a hung nung ngatsan ta a, huleh ka thupiate bangin a bawlsih hi, a ci hi. Saul in Pathian thupia banga na a hung tawh lo a, kal a hung suan lo phetin Pathian in a hasiat thu hi Samuel kawmah a tun ta a. Hucin Samuel cu zingkal in mata in Saul kimuhpih dingin a hung pawtdawh ta a. Samuel in Saul kawmah bang a soi ta i ci ahileh, na kingaineu a, Israel namte lah neu penpen ka hi na ci a, innkuante lah zong innkuan neu pen ka hi na ci suh kit na lai a, hi zong le Pathian in nang cu Israelte tungah vaihawm dingin a hung teeldawh ta a. Huzia in Pathian in na tungah silbawl ding na tawh a hung pia ta a, na tawh a hung pia dungzui in nang na bawlsih ta a, Pathian thu na zuisih ta hi, ci-in hi Samuel in Saul cu a hung sal ta a. Cang 10 le cang 9, cang 20-na ah bang i mu ei i ci ahileh, Samuel in Saul kawmah, bang dinga Lalpa thu mang lo a, galla silte a baw a na bawthaw a, Lalpa mitmuh a silhoi lo na bawl ahi ei, a ci hi. Saul in Samuel kawmah, "E, Lalpa thu ka zui ve le, Lalpa'n a hung sawlna ah ka pai a, Amalek lengpa Agag ka hing mat a, huleh Amalek mite ka that gam siang hi lo ahi ai mah. Himah le mipite'n thah gam ding hi na zenpi, galla silbelamte, bawngtalte, silhoih penpente, Gilgal ah Lalpa na Pathian kawmah kithoi nadingin a la uh hi." Hih ah cang 19 le 20na i nung et thah kit a ahih leh Saul hih a kisiamtanna lai a, dih ka hi a kici utna lai hi. Mah khop mai ahi. Hi zong le Samuel in cang 22na ah hih ci-in a dawng ahi. "Ngai in, kithoina sangin thuman a hoihzaw a, belamtal thaute sangin a thuzui a hoihzaw hi," a ci hi. A zia pen helna cu aisan siamte sualna tawh kibang ahi a, thuman lona cu silbawl sualna tawh kibang ahi. Lalpa thu na deih loh zia-in aman zong lengpa dingin a hung dei nawn sih hi, a ci hi. Kumpi Saul in Pathian thu a zuih lohnate zia-in le Pathian deih loh zawnga kal a suannate zia-in Pathian in a tunga thu a tan cu a na khop mai ahi. A masa in a bawlsualna bang i mu ei ci ahih leh Pathian deih loh zawnga kal a suan zia-in Pathian in a tunga thu a tan a, ama khangsawn khangsawn a leng hina tu ding hi mah zong le ama khang tanco ah tu dingin Pathian in thu a tan ta a, tu-in zong Pathian thu a zui kit si a, huzen Pathian in thu a tan kit a, a khangsawn khangsawn a leng hina pai nawn lo ding coh hi loin ama ma zong leng hi nawn lo dingin Pathian in a nual ta ahi ci hi mu a. Huzia in Pathian deihna bang a kalsuan lo a, Pathian dona hinkhua zatna cu eite a dingin damna ahi si a, hiselna ahi si a, natna ahi zaw hi ci hi Saul tungtawn a panin i mu thei ahi. Saul in Pathian deih lo zawnga kal a suan zia in Pathian lungkhamna, Pathian lunggimna, Pathian hasiatna a tun a, hubanah Pathian a patin a suapa Samuel lasan zong lungkhamna, lunggimna a tun a, hubanah a bawltu ngeingei Saul lasan zong amah le amah tungah lunggimna, lungnatna, khamkhaveina a tun lawh ahi ci hi i hi ahi. Huzia in silhoih lo bawl a, Pathian deih lo zawnga kalsuan cu damna lam ahi het si a, natna ahi zaw ahi. Huzia in Pathian deih dan a kal i suan dan tuni in pomta hi nai ci hi a thah in kivel thah leh uthuai ka sa hi. Tuni in Pathian deih zawngin kal ka suan a, Pathian a ginna ka nei a, Pathian a ka um hi i kici a, hi zong le hua i umnate, i kalsuannate, i hamnate, i silbawlnate, i khuaheina zosia Pathian in pomta ahi a cina diai. Himi hi sil poimaw ahi tunin. A thah in kingaihtuah ni. Saul in ginna a nei ei, ginna a nei hi. Hi zong le Pathian a dinga pomta a na hi khol lo ei. Ahi lo ahi le Saul in Pathian thu a zui ei, a zui hi. Ahi vangin Pathian pomta hi ei, pomta hi kit lo ei. Saul in Pathian a dingin kal a suan ei, hinkhua a zang ei, a zang hi. Ahi vangin Pathian lungkimna tan a tung zo ei, a tung zo lo ahi. Huzia in Pathian a i um i kici a hi zong le Pathian a i upnate cu Pathian in pomta ahi a hung cih lo in cu. Huzia in Pathian a i um hi i ci a hi zong le Pathian a i umnate, i ginumnate, i kalsuannate, i khuasatnate, i hinkhua zatna zosia Pathian in pomta ahi a cina diai. Himi hi sil poimaw penpen ahi tuni in. Ginna nei i kici a, Khristian i kici a, Pathian ta ka hi i kici a, hi zong le Pathian a dinga lungkhamna tuntu i hi in cu sildah um mahmah hi. Huzia in tunin i ginnate Pathian ah pomta hi na diai ci hi a khatna kingaihtuah ni. A min maimai a Khristian ka hi, gingtu ka hi, kici maimai a, hi zong le i mel himhim a Khristian mel zong kilang lo, Khristian ahi ci thei ding khuaba zong um mawngmawng lo. Hutawh bangte Khristian ka hi, gingtu ka hi kici hi tunin hi a dik ahi na diai. A thah in kingaihtuah ni tunin. Tuni in unau kingaihtuah thah ni. Pathian ah ginna na nei sih ka ci sih a, Pathian a dingin kal na suan sih ka ci sih a, Pathian a dingin hinkhua na zang sih ka ci sih a, hi zong le Pathian a dinga na ginnate, na kalsuannate le na natawhna zosia Pathian in pomta a sa na ding ei. Hih mi ahi tuni a i kidawh dinga poimawh ka sak. A zia ahih leh gingtu ngen hi va, Pathian deina bang kalsuan ngen hi va, Pathian min a na tong ngen hi va, Pathian min a hinkhua zang ngen hi a, hi zong le Pathian in pomta hi lo a hong cih kha ding hi, sillauhuai petmah hi ci hi tunin kingaihtuah thak in ni. Huzia in i ginnate tuni in a thah in ngaihtuah ni in. Ginna dihtah, ginna tahtah nei i hi nai. Ahi lo ahih leh nop i sat hun sung ginna hau mahmah kilang, hahsatna tahtah i tuatah cianga ginna hoi a om ahi ai cih thei dinga hinkhua nei mi i hi kha ei. Huzia in i ginna cu tunin a thah in kivel thah kit ni. Pomta ginna ahi ei. Pathian a i kisubmitnate bang, Pathian a i kituhlutnate bang, Pathian a dingin pomta hi nai. Ahi lo le Pathian thu le la dei a hi cia kalsuan dana kilang. Ahi vanga lungsim tahtah a pat a Pathian thu le la deina tahtah um lo ahi kha ding bang hi sillauhuai ahi. Saul in Pathian thu a zui a, hi zong le Pathian lungkimna tung loin Pathian thangpaihna tung zaw ahi cu. Huci mah banga eite in zong Pathian na i tonga, Pathian deina bangin kal i suana, i Khristian hinkhua i zanga, ahi vanga Pathian thangpaihna i hi kha daih ding hi sillauhuai a na hi ahi. Huzia in Pathian thu i zuihna, Pathian thu i ngainatna, Pathian thu i deihna, i hinpinate hi Pathian pomta hi ngeingei dingin a thah in tunin kivel thah kit ni ci ut ka hi. Pathian thu manna mi tamtahte in silhoi Pathian in a deih a, huzia in silhoi tamtah ka tong hi a ci a. Hi zong le silhoi kicite hi Pathian deihdan ahi lo ahih leh silsia a na hi zel ahi cu. Huzia in Pathian deihdana kal i suan ut tahtah in cu Pathian lungtang bang ahi ai ci hi tuni a ngaihtuah a poimawh a. Pathian in hih a hoi hi a ci a ahih leh hoi a cite cawh hoi ahi zia in Pathian deihdante cu tuni a hahsa leh zong bawl kinken a, Pathian deihdan bang ahi ai ci hi a khatna koih a, hucia kalsuan dingin tunin a thah in kisingsah tha ni. Pathian deih zawnga kalsuan a, Pathian cih dandana kal i suan cetcet cu Pathian lungkimna ahi a, Pathian deihdan bawl hi ngal, hi zong le lungsim tahtah a bawl lo, Pathian deihdana bawl cu hi tho. Hutawh bang mite cu Pathian a dingin thangpaihuai le Pathian lungthahna muta ahi zaw ahi ci hi tunin i he ciang mahmah. Huzia in i hinkhua a thah in kivel thah kit ni in, i ginnate, ginna i nei sih ka ci sih a, hubanah Pathian a dinga i kipiazawhnate i kipia sih ka ci sih a, ahi lo le Pathian a dinga hinkhua i zatnate hinkhua i zang sih ka ci sih a, hi zong le hinkhua i zatna, i kipiazawhna, i ginna le Pathian thu i zuihna zosia tuni in pomta ahih nadingin a thah in kivel thah ni in, Pathian lungkimna le Pathian gualzawlna mite tungah tuntu hi zaw dingin tuni in a thah a kisingsah thate hi dingin ngaitu zosia Pathian in i tanciat va dingin thupha pia ta hen.